Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphula ndiyaphinda ndiyavela ke ndiniphathela ke omnye umba komalunga noLazarus Khambula. Loo ndaba iphuma phaa ke kwenye yeelegend zaphaa eZambia kuChris Katongo. UChris Katongo umfana omdala uthi ke yena ke akakamboni ke okanye akakaliboni ke into yokubana ke uKhambula uphelelwe likamva. Uthi yena ke mjongile bekumele uba ke uKhambula aphinde azame kakhulu, alwe, enze baphinde abuyele ke phaa kulaa mgangatho wakhe. Waqhubeleka ke uChris Katongo esithi umfana omdala yena isikakhulu ugxeka ke abaqeqeshi babekhona phaa ngaphambili Kaizer Chiefs ke, ingakumbi lo mqeqeshi ke wathi wathenga uLazarus Khambule. Uthi xa emjonge ngathi ke wamthenga kube embona ke efaka amanqaku, azange amthenga kube emdinga. Futhi ke eyesibini indawo uthi zange amthenge kuba eyazi ukuthi uzokwazi umdlali, zange ajonge into yokubana ingaba na uzawufitha na kwisitayile seKaizer Chiefs, ingaba na uzawufitha na kwisitayile sakhe yena engumqeqeshi, ingaba na lo mfana uzawufitha kweyiphi na iposition phaa kwiKaizer Chiefs. Uthi yena uChris Katongo ubone ngathi nje ovele nje laa mqeqeshi wathenga iplayer ibona ifaka amanqaku, ukuthi yiyo laa nto lo mfana ke kaKhambule kangakwazi ke ukuziveza phaa kuqela eKaizer Chiefs, ngoba umfana omdala kucaca into yokubana ke umdlalo weKaizer Chiefs ke awuhlangani naye okanye ke awudibani naye. Ngamazwi ke lawo aphuma phaa ke kule ndodana ke yakwaKhathongo. Kodwa ke eqhubeleke ecebise esithi kumfana ke kaKhambule sekuninzi asaza kwenza, yena usabona into yokubana umfana omdala ke usadinga ithuba eloneleyo. Futhi ke watsho ke balule sithi ke noCollins Mbesuma umfana omdala ke wathi xa efika zaqala kwakhona ubuxhakaxhakana obuthile, kodwa ke wabuya umfana omdala wayibamba ifomu, wabuya ke wayinceda iKaizer Chiefs. Nize nikhumbule ke baphulaphula sithetha nje ngoKhambule. uKhambule ke umfana omdala icontract yakhe iyaphela phaa kwisizini ezayo, futhi umfana omdala ngulona ke ukutransfer list phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Unobangela okubana kuKhambule abe usekwiKaizer Chiefs nangoku, isizathu into yokubana umfana omdala kangafumane team imfunayo njengoba phaa kwitransfer list. Umfana omdala kwanyanzeleka into yokubana ke le ndodanyana ke yakwaBaxter iziphinde umfana omdala imnikeze ithuba lokubana akazibonakalise. Kona kona uKhambule umfana omdala ke usahleli phaa kwitransfer phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kangangokuba ke njengoba ibalula uKhathongo uthi ke uvana mahlebezi ubana iKaizer Chiefs ke isebhizi khangela ke izistrikers, futhi ke ifuna izistrikers ezipowerful. Into ethetha ukuthi ke lo mfana ke kaKhambule iKaizer Chiefs azimiselanga konke konke ke ukumsebenzisa. Qha uKhambule into embambileyo into yokubana kumfana omdala ke akafumani itim ke ifuna umthatha phaa kulaa transfer umfana omdala. Kona kona ke icontract yakhe kuyaphela phaa kwisizini ezayo. Baphulaphule, ndifuna ke nani ke ningene ke nesito yokubana ke niva njani ngale ndaba ke kaLazarus Khambule, njengoba ke noChristopher Katongo sithi umfana omdala sithi ke mayomelele le ndoda, mhlawumbi ke ithuba isazolifumana nina ke nicinga into yokubana ke iKaizer Chiefs mayimnike ithuba okanye ke mayiveliswa simkhulula unomphelo. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.